Bonsoir à tous et bienvenue sur Kanal Austral dans l'émission Koz pou nou, ici même Bassin Labou, comme d'habitude, comme quelques années, puisque Koz pou nou, à mon avis, a plus de 12 ans actuellement d'existence avec une émission par semaine. Je vous laisse imaginer le nombre d'émissions qu'on a déjà sur cette partie de Kanal Austral. Alors pour cette fois-ci encore, j'ai avec moi Julie à mes côtés. Koman i lé, Julie ? Bonjour. Sa va ? Ou la vi ke Richard la fé in kaméra solman pou ou é moin, in ? Ouais, sa va bien. Oui, oui, é pa de jalou, pa de jalou, in ? Pa de jalou, pa de jalou, avèk lé plant a l'arièr ki shanj de koulèr, regard, in ? Kom dan le film Avatar. Avatar. Ouais, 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 voilà, voilà. Ou la pa bien ou an blé zordi, non ? Ben si, regard mon pantalon. Ah ouais, sé zis le pantalon. Ouais, ouais, ouais. Non, Julie, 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 nou néna dé zinvité, nou néna dé zinvité zordi. Bonjour, bienvenue à vous. Bonjour, koman i lé, Julie ? Ça va ? Ah, Jean-Claude. Ça va, ça. Alors, nou néna Pascal et Lily, qui sont avec nous aujourd'hui. Voilà. Alors, Pascal, Lily nou koné bien, Pascal osi, puisque de toute façon, lé dé, lé kom on di sa lontan, batar, pa san batar, parske dan in soulié, mèt dé pié, mèt troi pié. Ah non, non, atann, atann. Non, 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 parske néna inn. Chouchout la mori. Voilà, lé dé. Chouchout èk la mori, gard sa. Dakor, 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 lé bon. Ok. É sak nou sa fé la, se soir la, isi mèm Bassin Labou, parske lé pankor tar, in, mé i komans, in, kan le soir i komans arivé la, Lily, koman i apèl sa ? Bann zorèy i apèl sa krépiskil, kréol i apèl sa koman ? Mi koné pa, moin. Mi koné pa. La nuit sa tonbé. La nuit sa tonbé. La nuit sa tonbé. Voilà. É Julie, ou koné ke Lily, sé in shantèz de maloya ? Ah oui, à plusieurs reprises, ma la pu entendre notre chère Lily, mais elle y fait surtout du maloya électrique. C'est bien ça. Esplik anou in ti kou, Lily. Maloya électrique, ben, kom ou la vi, in, néna touzour soi in roulèr, in karon, tousala. É kom mi di touzour, mon ti bonom de konpagni, Pascal, oui, li lé touzour a la gitar. Sé pou sa sé le maloya électrique. Sinon, nou noré fé pétèt sati, et cetera. Dakor. Mé nou, nou la pasé o karon, sétadir pèrkision é gitar électrique, akoustik, in. Nou i èm sa. É nou la voulu osi, par rapor, shanj in ti pé, parske le maloya, sé nout tradision. Oui. In, nou la rès ladan, sé nout kiltir. É nou la di, ben, le séga lé pa mal non pli, in. Bien sûr. Ouais, ouais. Sé pa nou osi, in. Mé mi vé dir, apré, shakinn i fé son ti shemin, shakinn i rod in ti pé son ti zafèr su koté. Mé nou, nou la voulu, ben voilà, nout ti mélanz ke nou fé, talèr ou va antann. Ouais, ouais. Une nouvelle petite couleur. Et c'est vrai que lé pa pli mal non plus, puisque quand on chante ça, lé mélodieux, à la fois lé reposant aussi. Ouais. C'est reposant, c'est une autre façon de jouer le maloya. Julie, mi sa poz in késtion a Pascal avèk nou. Pascal, èske se maloya électrique la, sé pa kom in ti mix, in ti pé ant in maloya é in séga ? Lé dé, o milié. Oui, nou retrouv in pé le maloya, nou, parske le séga, fo dir osi ke le séga, sé in pé limaz de La Rényon osi. Parske dan, sifi, kan nou gard lé zaktialité kiltirèl, nou voi ke lavé touzour antann séga é maloya. Ben, dan le maloya électrique, nou antann in ti pé lé dé. In ti pé lé dé. In ti pé lé dé. Sé in ti mélanz. Mé na plis de maloya, bien entendu, in. Plis, le séga, la, lé in ti pé, kom diré an bon kréol, vu de loin, passe vite. Mi koné pa si bann kréol i di sa, mé in ti influans, in. Voilà. Parske défoi, ou pé arèt in ti pé le maloya, alé in ti pé séga, mé le maloya i revien ankor, in, non, Lily ? Oui, oui, sa va mèm, le maloya i revien mèm, in. Sa va mèm, mèm. Ouais, le maloya électrique, le maloya électrique, té boum, boum, boum. Sa va mèm, ouais, le maloya, kan ou tap ali la, ékout bien, ou va voir, parèy in kèr i bat. Voilà, exactement. Konpran, in ? Voilà, voilà. É mi ozré pa dir ke le séga, sé in pé kom in kèr kan lé sou la mashine, la fé bip, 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 bip. Non, non. Non, sé pa sa. Dakor. Ne di pa sa. Voilà. Alor, zot maloya ke zot i fé aktièlman, parske nou la resu azot, na kan mèm pa mal de tan de sela, na in bout de tan de sela. Oui, oui, lané dernièr, la, non ? Lané dernièr, lané dernièr, in. Ouais. É antretan, la u de lo la koulé sou le pon. Ben oui, lo la koulé parske, ben, na in pé le, kom di, ben, le kouran la in pé parti avèk. Arivé par rapor o konfinman osi, lété pa évidan, in. Ouais, ouais. Mizisien osi, nana zot ti zokipasion a koté. Mé i fé, apré nou di, bon, kour dèrièr in ti pé, fatigan, bann mizisien osi fatigé, zot nana zot vi privé a koté. Nou di, bon, ben, apré osi, na mon ti frèr, li fé la mizik, li di, té, nou koné nana in ti studio, Sud Sauvage Production, in koté, kosa i fé la ? Nou di, bon, ben, ékout, alon éséy anvoyé. Ben la, apré, nou la di, bon, ben, ékout, nou done la travay in ti pé an solo. É sé pou sa, apré, nou di, té, toultan, nou ékout, ah, nana la flèr, lé zoli. Nou la mèt in ti koté mové imèr pou ke, si, ke nou done in travay, mé li la mal parl amoin. In règ son kont, zordi, in. Mé ouais. Ah oui. Et justement, quand on parle de mauvaise humeur, c'est une des chansons que zot i interprète d'ailleurs, c'est ça ? Oui, c'est ça. Et je veux savoir pourquoi avoir fait le choix de chanter Mauvaise Humeur, é kosa i rakont in pé sèt shanson-la, o fèt ? Ben, Mauvaise Humeur, ben, sé, ben, nou fé in ti pé l'humour déza. Oui. Parske avèk l'humour, i pas bien. Toujours. Hein ? É dan la shanson, ben, nou retras in pé, nou té marmay, nou la vi nout paran osi, koman i azi kan limèr pa tro bon, i di, ah, zordi son dégré pa bon, yèr. Ouais, sé sa. Trik konmsa la. Mé a partir de la, ben, moin té toultan di, nou antann i shant lamour par isi, par laba, mé alon fé in ti morso, apré li di amoin, avoy, mi di, par kont, sa kraz aou dedan, hein. Voilà, sé possible. Alor, o débi, donk, o débi. Donk, kisa ant zot dé la ékri le morso, alor ? Ben, o débi, ben, moin té konm, moin, mi shèrsh touzour si gitar, moin. Touzour, moin, mi zoué, mi zoué. Apré, sé le déli. Apré, nou fé, koman di, ah, mi di, moin, mi fé in morso dan la kaz, é dan le foyer. Ben, i parl in pé de, ben, de mauvaise humeur, alor. Apré, li, la vi de koup. Tout à fait. Apré, li di, mé, ben, alé, aou, li komans amoin dé ti parol. Apré, mi di, ben, marsh, vé. Hein. An fin de kont, sé in konplisité. Hein, hein. Hein, ouais, parske ouais. Mi trouv in idé, apré, li di, mèt sa, mi di, oui, sé, mi di sa dedan. Hein, dakor, lé bon. É nou sa fé in morso la tout de suite la. Koman i apèl se morso la ? Mauvaise Humeur. Mauvaise Humeur, sa mèm. Ali mèm sa. Ali mèm sa. Lé bon, lé bon. Sak nou va fé la, Julie, sé ke la, nou va alé sur scène avèk tout le monde parske nou na osi dé dalon azot la. Kisa nou lé la, oui, soi nou na Richard. Oui. Ali fé in ti pé sénario, tousala, hein, sé li fé nout klip. Apré, nou na lot ti gars osi, li néna in studio, i apèl Sus Sauvage. Oui. Ben, nou di konmsa, ékout, kan ou fé rant dan la mizik, sé in fami. Nou di, bon, ou fé pa le ti son, ben, sa akonpagn anou zordi, nou té kontan, nou remèrsi azot, an tou ka. Nou remèrsi osi tout demoun la partisipé, parske se ti klip, lété fransman, banna la partisipé. Ben, bravo banna, parske san banna, nou té pa la non pli, nou. Lé bon, alor, OK. Sak nou va fé, sé ke nou alé sur scène, parske nou néna osi in dézièm Richard, ki lé nout Richard de Kanal Austral, isi, ki lé a la réji de lot koté, laba, é ki va orkéstré osi tousa, le son é limaz pou nou, konmsa. Nou sa tout de suite, lé bon ? Lé bon, alor. É le morso, i apèl Mauvaise Humeur. Alé, sé parti. Gran matin, tan i lé, li fé gro figir san moin. Li di pa rien. Dan la kaz, mi bouz pa, mi fé konmsi sé rien. Gran matin, tan li lé, li fé gro figir san moin. Li di pa rien. Dan la kaz, mi bouz pa, mi fé konmsi sé rien. Fé sa trouvé, sof son kafé, prépar son lé, zamé satisfé. Pasiant in pé, pèz mon sa pété, astèr midi asé. Moin lé fatigé, fé sa trouvé, sof son kafé, prépar son lé, zamé satisfé. Pasiant in pé, pèz mon sa pété, astèr midi asé. Moin lé fatigé. Solèy la fine lévé, li komans pas son balé, li di pa rien. Son marmit lé si fé, li komans ankourazé. Solèy la fine lévé, li komans pas son balé, li di pa rien. Son marmit lé si fé, li komans ankourazé. Dan la zourné, pa k'in karé, manzé fine pré, tantine abiyé, in ti kozé, in ti bézé, astèr li fé moi. Dan la zourné, pa k'in karé, manzé fine pré, tantine abiyé, in ti kozé, in ti bézé, astèr li fé. Ali mèm tro gaté, mon doudou, mon lémé. palto, mon soulié, mon fanal. Dann ranpar gid mon somin. Amen. Mon ti fanm dann ranpar gid mon somin. Ali mèm. Mon ti fanm, ali mèm, mon gaté, mon doudou, mon lémé, mon palto, mon soulié, mon fanal. Dann ranpar gid mon somin. Ali mèm, mon ti fanm, dann ranpar gid mon somin. Ali mèm, mon ti fanm. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou, se soir avèk Lily, avèk Pascal. Ouais. Hein, Julie, sé sa ? Oui, Lily é Pascal. Lily é Pascal, voilà, hein. É néna in group, le Maloya. É le Maloya, néna in non sa, hein, zot group, oubien la poin non ankor pou linstan ? Ben, nou lavé déza le group, konm nou di, lavé le group Sa Nou. Pou linstan, nou la lès an stand-by parske sété la formasion mizikal de lasosiasion Guénor. Ouais. Mé la, nou la ni an tan k'artis mèm, sa sé nout ti trin. Dakor. Donk nou lé avèk Lily, Pascal. Lily é Pascal, hein, voilà. Voilà, hein. É avèk zot, zot néna dé morso ant zot la dopi kèlk tan ke zot la fé la, hein. Sé dé morso vréman an solo. Parske zot i ariv a fé osi dé morso zot dé solman tousèl, hein. Parske la, talèr nou la vi, lavé dot pèrsone avèk nou, hein. Mé zot dé tousèl, zot i ariv a fé dé morso osi. Zot i sort in ti pé konmsa, zot i zoué in ti pé konmsa, zot dé solman. Oui. Hein. Oui, gitar an voi, par égzanp, néna in morso i apèl Fo kroir. Défoi nou lé antrin pansé, nou di, té, poz anou késtion, kan nou gard la natir, gard solèy, gard la tèr, gard tout sak i égzis, nou di, té, sa la pa fé tousèl, sa. Oui. Ouais. Hein, néna in kréatèr par la. É sé la pou nou di, ben, ékout, ali té pou tourn, tourn, viré dan la kaz. Mé asi, mi di, té, ma anvi ékri in afèr la. Sé in ti kou, ben, lé zafèr la arivé, konm di, ben, la, sa linspirasion Bondié la anvoyé, la di, tout sa lé la, sé gras ali, i fo pa ou kas out koko. Fo kroir zordi ke néna in kréatèr lé la. Ouais, ouais. Le tit i apèl Fo kroir. Fo kroir, hein, fo kroir, hein. Ében, di donk, hein, é néna bonpé zafèr i inspir azot konmsa, parske la, néna le kréatèr, talèr, nou la vi ke sété mové lang, non ? Mauvaise humeur. Mauvaise humeur. In ti pé parèy, non ? Ah, oh là là, té. Mé antann mauvaise humeur tout de suite apré, fo kroir, é néna bonpé, bonpé de sizé konmsa ki revien. Ben, apré, néna osi, ou koné, défoi, konm i di, koméla, o fil de laktialité, ou sort oblizé, kan ou rouv out kaz, oblizé pa rouv la mizik for. Oui. Sé i apèl okipé, hein, parske demoun i look, lé pa kontan, ou néna in loto, lé pa kontan, koman ou la gingn sa, sa la. Oui. Mé nou la fé in morso i apèl Okipé osi, par égzanp. Ah ouais, ouais, ouais. Pou nou parl lamour osi, se moman. Ah, bon, moin sa ariv a sa la, nou di, hein, ant okipé, in mové défo, mové lang, mové imèr. Oh, oui. Il y a aussi du positif. Ma fini par arivé. Néna lamour osi. Oui. A mon tay domin matin, koman i vé dir mauvaise humeur ? N'est-ce pas ? Mauvaise humeur. N'est-ce pas ? Ouais, mé, mauvaise humeur. Néna lamour osi, alor. Il y a l'amour aussi, forcément. Ah oui. Néna dé morso d'amour osi. Alor, kisa i ékri lé morso d'amour ant zot dé la ? La plipar di tan, sé vré ke li lé avèk sa gitar, li ronronn in pé, mé apré, sé moin ki ékri. Li ronronn. Ah, moin, li, ah, moin, sé plis linspirasion gitar. Ouais. É tazantan, kan néna dé tèks i ariv osi, lé konm mauvaise humeur, apré, néna mauvaise humeur. É apré, moin néna in ot tit ankor, sa sra pli tar. I parl si maloya, 20 désanm. É lé plito ékritir si lamour, sé mon madam, sa. Ouais, ouais, ouais. Ah oui, forcément. Mé andan la, hein, néna kèlkin ki, avan, i donn sak i apèl linpilsion, la. Sétadir ke sé ou ki fé in mélodi, apré zot i fé la shanson dési, oubien sinon ke zot i ariv épi i ékri in ti morso, épi apré i éséy de trouv la mélodi apré. Oté, bin, souvan, mi koné pa, pétèt sé, pa pétèt, la bénédiksion Bondié, in, pou sak i kroi, biensir, konm i di, fo kroir. Lé zafèr i vien an mèm tan. Pou moin, in, Koman la fé la, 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 le matin, le son Altex. Ah ouais. Ah ouais, sa osi vit ke sa ? Ah oui, ouais, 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 ouais. Èl lé inspiré. Èl démar 4 heures, hein, é i fo mèm pa in zourné pou alé ékri in tèks, voilà. Hein, ce qui veut dire que, ah oui, i pé fé sa a la demann konmsa. Non, mé néna tèlman de shoz dan laktialité kan ou rogard ali, tout de suite, i fé in tèks. C'est parlant, c'est sûr que tu as des idées et tu peux le mettre sur papier, par écrit, quoi. Voilà. É tout sa otour du maloya. Ou du maloya éléktrik, hein, du maloya éléktrik, voilà, hein. Maloya éléktrik. É i ariv azot in ti pé défoi, de tan zan tan, de fèr du maloya sèsh, du maloya tradisionèl, du maloya, non ? Mi gingn pa. Gingn pi ? Oubien gingn pa ? Mi gingn pa, moin, zamé. Ah, zamé fé ? Zamé. Èk in fine konm moin, ou di sa, té fé ont. Non, pa ditou. Ben non, mi gingn pa dans maloya, té, mi sa pa fé maloya. Non, déza, la pa tro lontan, la pa dans maloya. La pa lontan, la pa dans maloya. Té gingn dansé, an fin de kont. Té zamé dansé, pétèt. Mé koman sa se fé ? Non, mé ah bon ? Mi koné pa koman i fé, in kou, mi di, koman ou gingn pa dans maloya ? Lé inposib. Apré, non, apré larivé, mi di, la, an dèrnié, mi di, mi gingn astèr. Hein ? Eh ben, dis donc. Pourtan, lé zoli, hein, mé sé zoli, é ben oui. Mé pourtan, kan ou lé sur sèn é ke ou shant, et ça se voit dans ton, tu le vis, tu danses, tu le sens, ouais. É gingn pa. Le rin, sa va pa. Fo kroir. Ah ben là, fo kroir, hein. Fo kroir. Ben, nou, nou va alé. Épi nou va lès aou avèk se morso-la, avèk tout lékip ki lé la. Moin, ma repran la bas de lot koté, laba. Ma suiv Pascal a la mizik, hein. Ma suiv ali, hein. Ma suiv ali, hein. É konm i gard amoin gro zié, i vé dir ke ma fé in movèz not, ma rekorij amoin, inkièt pa, hein. Voilà. Lé bon. Voilà, voilà, hein. Nou sa, se morso-la i apèl Fo kroir. Fo kroir. Dakor ? Lé bon. Alé, lé parti. Agard la mèr, ékout le van. Agard la mèr, ékout le van. Zoizo dan le sièl, si le sab so gravidon, mariaz solèy èk niaz. Le van poutan, le tan an masikro. Pié koko, koko, dolo i balans son rin, galé i roul dan lo. Poz pi késtion, na pi d'rézon pou kroir ou kroir pa. É le tan pou kroir. Lès pa le dout tié out koko, kroir ou kroir pa. La pa ariv tousèl, na in kréatir. Poz pi késtion, na pi d'rézon, kroir ou kroir pa. Le tan pou kroir. Lès pa le dout tié out koko, kroir ou kroir pa. La pa ariv tousèl, na in kréatir la. Dan la natir, asiz bor la mèr. Dan la natir, asiz bor la mèr. Le pié dan lo, zorèy drès, drès konm fèy bakoi, èk son zépi. Sé la k'moin la konpri té pou la garson. Son divine vin mon gouni, ranpli mon léspri. Son divine vin mon gouni, ranpli mon léspri. na pi rézon, ou kroi, ou kroi pa. É le tan pou kroir. Lès pa le dout tié out koko, ou kroi, ou kroi pa. La pa ariv tousèl, na in kréatir. Poz pi késtion, na pi rézon, ou kroi, ou kroi pa. Ou kroi. Lès pa le dout tié out koko, ou kroi, ou kroi pa. La pa ariv tousèl, na in kréatir la. Mèm dan falèz, le van isi, fé boi dan. Dolo i koul, zèrb i koul, pa bezoin planté. Volkan i glis dan vant la tèr, pa bezoin direksion. Agard la natir. Pou nou konpran ke li la pou la vèson. Son divine ki fon touni, ranpli mon léspri. Son divine ki fon touni, ranpli mon léspri. Alors donc, nou revien après ce morceau Faut croire, hein, qui a été magnifiquement bien interprété. Moi, mi èm bien, puisque c'est une chanson qui parle beaucoup de nature. Tout à fait. N'est-ce pas ? Tout à fait. Voilà. Et cette chanson-là, comment elle est venue à vous, cette idée d'interpréter cette chanson ? Ben, le truc, c'est que souvent, moin, mi èm, comme on dit, la nature, hein, des fois où ça va, ou viv an solitèr. Ouais. É défoi, ou di alé la kaz demoun lé pa tro évidan, sa déranz azot, sa la. Alor, nou la di, bon, ben, alon bat karé la mèr, mé nou gard, nou di, té, kisa i fé bat la mèr la ? Kan nou gard pié d'boi i bouz, nou di, té, vag i bouz, pié d'boi i bouz, zoizo i vol an mèm tan. Nou gingn pa fé sa, nou. Oui. Nou gingn pa fé sa. Ben la, apré, ma di, té, ben, déza, nou la vi la mèr, nou la gard la mèr, nou ékout le van. Koné, défoi, na kou d'van osi, siklone. Oui. Di le van lé an foutan. Mé, la natir i parl anou. Voilà, la natir i parl anou. Volkan, ou fé shomin pou li, ou ? Ah non. Ben, sé sa. C'est une force de la nature, li éksprim ali, é nou, nou lé la an tan ke spèktatèr. Voilà, si nou gard ali pasé la, pèrsone i gingn pa fé ali baraz. Li travèrs, ben, li fé konm li di, li na pa bezoin pèrsone, li, ben, i fo néna in kréatèr pou diriz ali. Tout à fait. C'est ça. Et à travers cela, il a rendu hommage tout simplement à la nature et au Créateur. Tout à fait. Et quand on écoute ce morceau-là, on a vraiment l'impression de croire, hein, mais mi tronp pa moin du tout, que ce morceau-là, là, en arpège, comme ça, quand on a commencé, là, c'était vraiment le morceau guitare et voix. Oui. Guitare et voix, hein. Oui. Mi pans ke zot dé, tousèl, zot la di fé sa dé santèn de foi, hein. Hein, Pascal ? Oui. Non ? Oui, oui. Parce qu'ils le ressentent, hein, ils ressentent la chanson, c'est Parske lézot instriman, nou la linprésion ke, moin, moin la fé la bas, lavé d'ot instriman, ke lézot lété in ti pé dérizoir. Nou lé ni konm in ti shové sur la soupe dèrièr, konmsa, hein. Mais le morceau, c'est un morceau qui était fait pour une guitare et pour une voix, c'est ça ? Oui. C'est vrai. Hein, c'est vrai ? Ouais, hein. Eh ben, faut croire. Il faut croire. Faut croire, faut croire. C'est une très belle interprétation. Voilà, voilà. Et du coup, ben, oui. Mais par contre, excusez-moi, Julie. Pas de souci. Par contre, mi tien kan mèm, mèm si ou di, té konm in ti brin shové, ti, mé mèrsi kan mèm. Navé in ti sos, li. Ah. Té bon, li. Super. Mèrsi. Non, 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 mé ma té voi ali bien zot dé tousèl, hein. C'est vrai que nou la fé avèk plusieurs instruments, la guitare, tout ça, le soleil qui tombe. Mais des fois, à trop vouloir trop faire, c'est-à-dire rajouter trop d'instruments dessus, hein, des fois, on dénature un petit peu le morceau aussi, quelque part, hein. Mais bon, après tout. Mais c'est le roots. Voilà, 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 exactement. É nou sa fini la tout de suite, puisque nou ariv à la fin de l'émission, avec un dernier clip, là, un clip que, le dernier clip, hein. Mauvaise humeur. Mauvaise humeur, hein, Mauvaise humeur, ben, qui tourne déjà chez nous, ce clip-là, mi kroi, non ? Oui. Et donc, nou va fini avèk in ti mésaz pou ke, un remerciement, un petit message. Ah, moin, par kont, mi tien sincèrement à remercier le réalisateur, bien sûr, Tchanko Richard, hein, li lé avèk nou zordi. Na osi Sud Sauvage Production. Sa, li la bokou osi partisipé parske mi néna in tèt dir, moin. Shak foi lé bon, lé pa bon, a fé, a fé, pi sa. Apré, néna lé figurant. Mi tien vréman remèrsié, néna Patricia, Jacqueline, Gina, néna osi Jimmy, néna osi Brigitte, Florent, ki la donn anou la plas pou fé. É mon ti shéri la èd amoin ladan, nou la ékri, mèm si mon koko lé di, moin té mové imèr, mé li lé si la rout. Voilà. É mèrsi bokou, Julie, resevoir anou. Ben, je t'en prie. Mèrsi, Jean-Claude. Mèrsi bokou. Avec plaisir. Super. Dakor, alor, mèrsi bokou. In ti mo, Pascal, pou nou finir, hein ? Ben, mi té ankor kontan, dézièm foi bien isi. Té apréand in ti pé, koné, pa tro abitié, koz de, konm di, dovan la kaméra, konmsa, mé tout kont fé, zot i mèt anou alèz. Ah bon ? É nou fé in gran koukou a out émision, a Kanal Austral. É in ti koukou osi, ben, tout demoun i koné, i rekoné anou. É nou sit pa de non parske apré, néna in pé i oubli. Mé ta pou di sinon. Voilà. Dakor. Mèrsi bokou. Julie, nou retrouv ? Oui, avec plaisir. Hein ? Nou retrouv in proshèn foi. Alé, nou retrouv. Lily, Pascal, mèrsi azot. Mèrsi azot mèm. À la prochaine. À la prochaine. Voilà. É nou, nou fini sur ce clip-là, i apèl Mauvaise Humeur, hein ? Yes. Hein ? À la fin de l'émission, mi koné le titre. É nou retrouv la proshèn foi, dakor ? Lé bon, pa de problèm. Voilà. Mèrsi azot. É Julie, nou osi, nou retrouv la proshèn foi. On se retrouve la prochaine fois. Dans une nouvelle émission de Koz pou nou sur Kanal Austral. Tout à fait. Ou la vi le ti mo de la fin toultan la ? Toujours. Hein ? Ouais, ouais, ça c'est ma marque de fabrique. Allez, à la semaine prochaine. Bye bye. Gran matin, kan li lèv, li fé gro figir san moin. Mi di pa rien. Dan la kaz, mi bouz pa, li fé konmsi sé rien. Gran matin, kan li lèv, li fé gro figir san moin. Mi di pa rien. Dan la kaz, mi bouz pa, li fé konmsi sé rien. Fé sak ou vé, sof son kafé, prépar son lé, zamé satisfé. Pasiant in pé, bèz mon sa pété, astèr mi di asé. Moin lé fatigé, fé sak ou vé, sof son kafé, prépar son lé, zamé satisfé. Pasiant in pé, bèz mon sa pété, astèr mi di asé. Moin lé fatigé. Solèy la fine lévé, li komans pas son balé. Mi di pa rien. Son marmit désid fé, li komans ankourazé. Solèy la fine lévé, li komans pas son balé. Mi di pa rien. Son marmit désid fé, mi komans ankourazé. Dan la zourné, patin karé, manzé fine pré, tantine abiyé, in ti kozé, in ti bézé, astèr li fé noir. Dan la zourné, patin karé, manzé fine pré, tantine abiyé, in ti kozé, in ti bézé, astèr li fé. Ali mèm mon gaté, mon doudou, mon lémé, mon palto, mon soulié.